Aru Nale Konyak apni ke ekta message dia laga. Ami bishi bar apni ke try kurise, Dimapur bi jaise, pa nai, etu pra ekdom upai nathaki ni live jabo koile bi channel tu chutu ase, etu pra live bi najai ni moi chutu pra ekta video banai dia laga. Etu sai sabi background te. Video banaile to upload kuribole manu nai, etu pra live jabo koile bi live to jabo napare. Etu pra moi etu first ekta chutu pra video banai ni group te dali dibo. Aru kunba eni dalibo koile dali sabi. Upai nai, bishi kotha kobole mon nai, aru kun kun bia pai ase sob ke bi maaf mangi ase. Ena kuni moi aji tu ete pra suicide kuribole ase koini sob ke janai dia ase, kun bi bia napabi koini janai dia ase. To apni social media te kile iman viral kurise na? Apni hosa pra morom ase koile to jai kena family te solve kuribo lage. Family khan ke request mangibo lage, ena koina bhal pra mili kena thakibo lage to. Hoile bi apni bi bishi galti kurise, brother Isaac. Eni moi toi ke etu tu bia nimite koa nohoi de. Hoile apni ke bhal hobole koa la ase. Poila pra para tak etu video ena viral nakurile bhal hobo taise. Etu nimite apni suicide kuribo, nohole ki ki kuribo, etu khan la kotha nakobi. Social media te tu eni bhal kotha anibi na para tak tu. Manu ke wala bia kuri dibo koa nisna. Manu khan ki bhabna kuribo? Etu apni duijon ke bi moi short pra kobole mon hoy tu. Etia hoile bi family logote bhal pra discuss kuribi duijon. Ena koina mon mili kena etu video tu para tak ban kuri dibi de, ki ki hoile bi. Morom kuri kena. To moi koa la major te galti hoina thakile maaf kuri dibi.